Sabo mo sabo? Scam bi kaham khe muitu narwkdi. Okay, hinkhe bahai tongbai? Tini chwng salainai Kokborok short film duniyao controversy choli tongma kokrokno twiwi. Abir versus Madhavi. Norok nukbaikha na ble? Ek somoyo borok onek kwthalai tonglaimani. Phiyaba tabuk hinkhe bongni relation swi bai aming hai wngwi thanglaikha. Tamoni bagwi hinkhe rang. Wngkha wngkha, tini intro bisi lok riliya. Hinkhe phaidi o kokrokno left side tonwi right side thangwi tini ni din hajira shuru khailaisinai. Puila video khai phuru chwng bwswk bai khaisa de ma ra 100, 100 ya. Puila o ang rang mwswk maya. Hwnkhe second time o ra 100. Bana 100 rwo do. Aphuru bini channel kajak no. Kajak bolte lakh kaya kho. O kokno khwnawi ang belai kheno mwnwina muchungkha. Lakh subscriber katwi katwi short film channel ni malik se bini channel o acting khainai rokno only 100 taka beton riphu. A 100 taka bai tam khainai? Phone recharge khaidra phano se wngya. Footpath ni underwear simi kainwi swk rok pai manani ta. Hinkhe dam kom ni underwear kanwi engine o khaichuwak wngwi bithi pai phulna nangkhe khaichuwak bithi ni rang khe nijini pocket ni hoite bai khotai ko. Lakh subscriber katwi katwi short film channel o kaisa kaisa video o bwswk views phai. Abo norok bo kaham kheno saiman baina. Tei sponsor bo to phaio. Hinkhe AdSense ni rang, sponsor ni rang man tongwi sidi se bini channel o acting khainai Madhavi no only 100 riphu. Aswk satung manjak manjagwi acting khaimani dam se 100 phu. Amtwi 100 bo 1-2 ghonta ni bisingo no aji si man bwle. Nok gana gini ni banga chungo manwi thumwi phalwi. Amtwi da sabaila public rok. Ang video start khai phuru theke 1 lakh kakha, 2 lakh kai thangkha, 3 lakh kakha. Aboni pore bo joto rang 500 bai video khaio do. 500 mang bai video khai thangkha. Hwnkhe jephuru 3 lakh kai thango, aphuru ang saka, "Dara, tabuk nini le, tabuk nini bo channel torwi thangkha ba, jono rang tei kisa ridi," hinwi ang saka do ekdin bono. Bo o rang reda gosiya, direct sai rwo, "Ang bari ri manglak." Indirectly sawi rikha ta bo norokno, "Ang wngkha khoroksa khipta borok munuisu, ang nongni beton barri manya, ang wngkha nongni big boss, norok ani kok khwnai ma tongnai, jodi khwnaya hinkhe ani channel ni kutul di." Norok ba acting simi se khaio, scripting, editing, camera, PC hai khe laptop, jotto ani mang. PC bai editing ghonta ghonta ma khaio. PC tamo choliba current bai cholna bwle, current bai camera battery charge ma khaio. Tei editing khe phuru fan ma rio, hinkhe aboni current bill bo ang no ma rio hinwi. Aborokno hisab khai akoi bo nongni beton bar riya ta. Kipta rok amtwino jephru phano bisi hisab khai akoi mang cholio. 500 bai to chwng chana kaisa si, tabuk to manwi kaisa paikha se rang 510 taka khe pai thango, haya da na? Haino ta, tabukni dino ba 500 taka twlangwi bazar hati khaina hinwi ongkhor kheno se, srapsani bisingono bai thango, hati bag phano se pungya. Abono karwi bo perfume, lipstick, nail polish paikha hinkhe se 500, nobar kotor phai haching uri ma khe uri thango. Hwnkhe aswkno kosto khai tongo, chwngbo kosto khai tongo. Watwi no watwi hinya, satung no satung hinya khai khai tongma ba. Ang hinta. At least 1000 to mana nang. 1000 tei bo manna nango. 1000 bai tam khaina sa? Na branded shoe mano, na branded ri mano. Mungsa manya, nijini mehnat tei time simi se barbad wngwi acting khaiwi bini channel o. Aboni bagwino chwng hai independent YouTuber wngdi. Rangni bagwi keb bai kunu kok bangna nangya jat. Omo swk bui jono bwswk man hinwi uansuk sai de man chwng bono. Chwng jono bwswk bui man 5000, 4000, amswk mano hinwi uansugo ta. Ang le amswk mano hinwi uansukya. Ang agini simino kaham kheno sai mano. Baksa baksa short film channel malik rok bongni aro kam khainai rokno bwswk rang ri hinwi. Aboni bagwino ang Facebook rogo random borok munuisu rokno jekunu short film khainai hai khe music video khainai bwrwi rokni photo no actress hinwi swiwi post khaijak nukhe ang haha react riwi comment khai rio. Sasta actress hinwi baksa baksa actress rok ani o kokno khwnawi chajakya phano nangjagwi mano. Hai phano kubui kokno ang ma sao. Hai actress phano rang se kom rijago hinkhe ba abono sasta actress no ma hinnai bwle. Hinkhe chwng o buino oro talk show rwna thangkha hinkhe kok swrwngwi horo do bojono mane payment ni bagwi nono payment ni khobor sakha hinkhe ta sadi payment rok bwswk man ani sai horo. Bui bai bui bai kaham hinjakna muchungjak ta. Yang reality o khe tokha thaisimo sipo. Bo bini bwkhao omo hai uansukna. Jodi ani channel o kam khainai rok beton ni kok buino sakhe, bui mwnwinai, bui sanai, bui phwrwngnai, teibo rang sandi hinwi. Aswk views kwbang kwbang, aswk sponsor manwi tongwi da norokno khe 500 bai baniwi ri hinwi. Aboni bagwino rangni kokno kebono chasari hinwi sao ta Abir bhai. Hwnkhe chwngbo Chwng sak sak se lachio, chwng payment mama rok buino sanani. Lachina bo kok no ta hino, aswk kom rok no sanani. Tabuk ang kubui kok sawano khwnadi. Bo norok no bini channel o din hajira hisabai sina hao. Aboni bagwi no 500 riwani diba kamala hisabai. Tabuk le clear kheno buji khna ble. Miya o ang Mamita no oro video khai phai, Mamita channel no oro do. Video khai phaimani. O video nugwi bo tamo wngjakha ang saimaliya. O video nugwi emon khe bo ano sakha ka. Direct no sao, "Nwng ano rang rinai hinmani, ang nono help khaimani rang. O rang ano back khainai da tabuk," hinwi swngo. Mamita ni aro video khaima nugwi bo tungjak kha ta. Ani channel o video khai popular wngwi tabuk khe bui bai video khaio, mendra hinwi. Ang je nono agi o help ni mungwi rang rimani kiphil rwde hinwi. Help khaima rang se teisa kiphilwi sanpo. Wah! Wanakha ang o kokno khwnawi. Wngkha wngkha o watwi musuk bwchwlwini bagwi ang aswk kok kwbang saimanliya. Dorkar nangkhe part 2 karinai. Asani norok o video no nailaigradi. Swprak laidi comment tei like.